Doctor, dan cha minute 10 zoh chiang a na interview ni na thei maw, na mangngilh kei na maw? Aw le Kim, ka thei, kong pai di. Cancer toh kisai a research na bawl kon kipahpih lua. Kei ka kipah. Hello, kei Kim ka hi. Hi, na u Son ka hi, bang na chi a chih ka thei ut zual ahi. Bangchidan in e? Na poimoh a om hia chih khong. Ka poimoh om hia chia hon phone maw? Hi, bang hiam inn a poimoh khong ahihkeileh meh lei di khong om hia? U Son, bangchidan a hiai khong non kan zenzen? Na poimoh om hia chih thu hi. Bangmah om kei. Aw le, omlou ahihleh hichi phot mai hen aw. Bye. Ni li a di zou nawn. Hey Kim, bang na chi zel a? Thei zou khang. Ka pasal omdan ka thei zou kei. Bangchi zel a? Zanlam deuh a coffee hon bawlsak in chin, pa khoi a hoihlou khat hon leisak toh. Tu mahmah ka poimoh om hia chih khong hon kan mawk. Taktak maw? Ken a tup kon hilh di. Na kikhen ma ua bang hiam khat hih tum hi di kha. Bangchidan in e? Ka nu sanggam pan leh a zi toh kikhen ma tua bang chet a hi kha. A tunglam a bang hon thumang sim zezen chih leh ka rese lawmpa a khonung a sum teng toh inn pa ta toh tai mang hiau. Hiam zou sak teuh koh. History teng sumang maw? Bang e? Website teng sumang maw, kuamah in na thil hih theilou nang a. Kuamah khem hilou ni kha aw, pa non leisak khong, nasepna mun a non phone khong ziak leh ka thei kha. Bang ziak ei ta? Kal nawn chiang a ukil mu ding a bangmah tang khalou di na hi. Bang thu e na gen? I kikhen zoh chiang a seki khat leh tang khalou di nei kha. Nang huchi dia hon gingta maw? I huai hi na tup chih ka thei. Hi mahmah kei, ken huchibang a thulimlou thil ka hih ngei kei. Bang a tu mahmah na et, computer a bang e na et a thulim a hia? Kua khem kisa e. Na omdan te a ka lungkim louh ziak na thei hia? Huai na mizia taklang khin na hih lam na thei kei a hia? Nang chauh na om chiang a computer en a tu chin a thil thulim na hih khat leh om kei. Palom. Gouson. Hello. Bangmah phatuam kei, pa. Bang ei ta phatuam lou? Non thilhihsak a phatuam kei. Bangchidan a hon hilh di le? Thilhih ding a na hon piak teng hih ing a, ka thilhih teng aman nial vek. Son, hiai ni 40 daih dia hi, ni 4 hilou pi. Bangmah a phatuam kei chih thei a, hih teitei bang phatuam di? Huai thei nai sam a. Son, nang thil tawpsan pah mi na hi kei, na thilhih hih zom zel in, ahi thei diam? Bangmah in ka feel kei. Ka thei, bawi. Hilele feeling a kinga lou a thupukna kinga hi, khawl nai koh, bawi. Niteng in na hih zom zel in aw. Aw le, pa. Hon it lua ka hi aw, bawi. Ken le, pa. thum tam ngai mahmah e. En ve nu, bang ka chi di. A haksat hun chiang a leng na doh zoh ding ahi na chi zel a. Hilele kua toh hun zang ka hia chih na thei kei. A hun chiang a leng. Hon thusim lou lua, a manla thei mahmah lou. Amah leh ka chih lou lua na hia. Sum leh pai, hauhna tampi toh, innkuan kihou theilou sangin, gentheihna kentel zaw ing. An bang ki-it tuah dialdial a, Jesu toh ei khawm ut zaw ing. Toupa hong hehpih in, kei leh ka innkuante. Ni bangzah na tung tai? 18 na. Bang a chi a leh? Haksa mahmah lai. Niteng a ka hih di kibang lou zomah. Bang a chi a leh? Hichi dan ahih chu, ni 16 na amah adia thumsak di. Hiai chu ka pai kan hi ven. Ni 17 na amah thum ang di. 18 na ah amah theihsiam sawm di. Theihsiam e. Pasal khat in numei lungtang a theihsiamna dingin numei lungtang a theihsiam leh a sin masak ding ahi. A deihte, a deihlouhte, bang a ut chih khong a sin maksak ding ahi. A lungtang a zoh chiang a, a kiteng chiang un theihsiamna a bei nak. A kiten ma ua a theihsiam leh a sin high school toh kibang bang hitaleh, a kiteng nung ua college tan a a thil theihsiam a a sin bang a a sin poimoh lai ahi. Huai zoh master degree, huai zoh doctorate degree. Damsung a khualzinna poimoh pen a zi lungtang theihsiam a sin ding ahi. Nalh nai, huchibang ka ngaihtuah kha ngei kei mah ka chi. A chih leh veve na sin kha hia? Sin mai nge, hilele college degree ngah in ka kithei nai kei. A chih leh bangchidan in hih in a kichi a leh? Nitaklam chiah candle vak nuai a an nekpih di. Huai zoh dotna tamlou dong di, chih khong hi. A hoih thei bang pen in hi aw. Chih chu? A man tam deuh te lau, an na huan theih kei leh leh hotel a la in lan. Music hin bangteng hileh a mangngilh ngeilou din hi aw. Ka taktak ahi. Bang a na gen zel, kuamah toh leh pawt khawm ngei mahmah kei ni teh. Kei kha, zuaih toh kibang ka hi chu. Kum 36 bang mi hoih kei na poimoh hilele kei tel kha thouthou di ka hi. A hamphalou pen a kichihna ahi mai. Hilou e, share 155 gik ngai kha ka chu hampha mai. Nupa hihna a poimoh chu romantic deuh mai voi. Huai kha, hiai mun a hong kipat di. A gen zaw nuam mai hilele zi hon nei hia leh chin bang na chi diam maw? Khatvei te hiai numei 10 toh kon vak lut chiang na thei mai di. Non ton lutpih theih di zaw a khong hin teh. Tomato juice ahi. Tomato tui e! A dik kei! Dik kei! Bang ei ta diklou. Ken a taktak pen dawn ing, aman tomato tui dawn maw? Tua thei pan hi lai voi. Hiai ka dawn chiang bangzah vei dai leng a kuan ka hia chih na thei uh hia? Lum maimai o. Bang hiam khat hih ngai ve. Dai o. Ka dai e. Kuahiam khat in chini va la deuh leh. How much?